Adi pa kita, kagurangan, mga lods. Ikawalo na yana ka adlaw. Nagsusurvey la gihapon kita. Pero nakaabot na kita, mga lods, hiton logging road. Iton kilometro 20. Adi na kita kilometro 20. Harani na kita kilometro 19. Makakadto pa kita iton boundary, iton Las Navas, Northern Samar. Katatapos ta la didto, mga lods, sa boundary hiton Eastern Samar. Yana, tikadi na kita Las Navas. Proposed road opening ini, mga lods. Ini na ginsusurbihan yana. Tanoy. Makuri-kuri iton signal dinhi, mga lods, kay tungod han mga kakahuyan. Adi, maupay na la may-ada sarakyan didi. May habal-habal na ron niyan, masakay kita katapos naton pagsurvey tikang didto kilometro 14. Adi naton habal-habal, mga lods, sa sasakyan niyan. Adi kay nagkukuan pa kita. Magjujutag pa. Tara, let's go.